Tuni lungdamna Lai Siangtho Luka khan lian 4 a tang 16 pan 30na ciang i sim hi. Topa Jesu in a khankhiatna khua Nazareth khua hong ciah in ah kikhopna inn ah hong pai hi. Kamsangpa Isaiah ii a Lai Siangtho hong sim hi. Topa Kha Siangtho ka tungah a om hi. Bang hang hiam cih leh mizawngte kiangah lungdamna thu tangko dingin amah in kei sathau hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna tangko dingin ahi zongin, mittawte khua muhkik theih nading ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa hehpihna kum a tangko ding ahi zongin, kei hong kisawl zo hi, ci-in a simkhia hi. Tua khit ciangin ah hih na zak uh Lai Siangtho thu tuni in ah hong tangtung zo hi, ci-in ah a genkhia hi. Tuni in ah Topa in ah amah in ah Messiah ahihna thu, amah in ah Pasian sathau nilhpa ahihna thu, amah in ah eite lamet gumpa honpa ahihna thu, thuman thutak a genkhia hi. Tuni in ah hih bangin ah thuman thutak a genkhiatna hangin ah tua thuman thutak a sang zo lo, a za nuam lo, amah tungah hazatna a nei, amah a en neu mi pawlkhatte in ah amah thah dingin sawm uh hi. Ken ah sawnkhiat ding hong sawm uh hi. Tuni in ah, tu hun laitakin ah, nisim nuntaknate ah thuman thutak a deih lo, thuman thutak a za nuam lo mi tampi tak om kha ding hi. Tua manin ah thuman thutak kuamah in ah gen nuam lo hi. Tua bangin thuman thutak gen lohna hangin ah leitungah siatna tampi tak a piang zaw ahi hi. Tua manin ah lai a siamte in ah bang gen hiam cih leh, leitungah siatna a tam semsemna in ah migilote hang hi lo in ah, midik mihoihte in ah thuman thutak gen lo in ah a kam uh a cip hang ahi hi, ci-in ah gen hi. Tuni in ah Topa in ah amah ii thuman thutak a genna hangin eite in ah tua lungdamna thu a za le a sang le a nuntakpih theihte, tua hamphatna a ngahte i suak hi. Tua mah bangin ah eite zong tua thuman thutak a tangko dingte, a genkhia dingte, a nuntakpih dingte, mite a hawmsawn dingte i hih lam i kiphawk ding zong kisam hi. Haksatna, gentheihna, pampaihna, bawlsiatna, simmawhna, neu-etna, thangpaihnate kawmkalah eite in ah thuman thutakte i genkhiat ding, thuman thutakte i nuntakpih ding kisam hi cih tuni Topa ii gamtatnate le Topa ii nuntakna in ah eite lam hong lak hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah Topa in ah eite Sidon gam Zarephath khua a meigongnu bangin ah amah a lam, Pasian tungah lametna a neite, amah a lunggulhte hih ding hong deih hi. Tua mah bangin ah Elisha hun lai-a Syria mi Naaman bangin ah siangtho lohna pan, phaknatna panin ah damna a ngah nuam, siangthona a lunggulh, Topa a lunggulh mite i hih ding tuni Topa in ah eite hong deih hi. Tua ahih manin tuni in ah eite i thungetna ah, Topa aw, nangmah in ah kote suahtakna hong pia, khua hong musak, hong gum, hong honkhia thuman thutak na hi hi, gumpa na hi hi. Kote ka mitte hong honsak in, kote suahtakna hong pia in, kote hong lamsang in, ci-in ah Topa kiangah a zuante, Topa i nuntakna ah a samte i hih ding tuni in ah Topa in ah eite hong hanthawn hi, hong deihsak hi. A mawhpih Nazareth khua mite bangin ah thuman thutak a langpangte, thuman thutak a nawlkhinte, thuman thutak a deih lote i hih khak loh ding, eite in ah i nial leh tua thuman thutak i thupha a ngah lote i suak ding hi cih zong i phawk ding ahi hi.